Oke, sampai jumpa kembali teman-teman di channel eh, Kamal Asgar Official. Nah, sekarang saya berada di Garut Selatan ya. Di sebelah sana ada gunung yang sangat terjal. Ya, ini pesawahan yang sangat luar biasa. Dan ini udaranya sangat sejuk sekali ya. Dan di belakang kita lihat pemandangan di sekitar. Nah, di belakang ini ada namanya Gunung Wayang. Nah, ini namanya Gunung Wayang, gunung yang ah, luar biasa terjal ya. Nah, ini banyak mitos-mitos di sini, katanya kalau malam suka suara ada wayang begitu. Nah, ini nampak dari kejauhan. Oke, ini banyak kendaraan yang lalu lalang guys. Coba Ini luar biasa sekali pemandangan ini yang nampak pemandangan dari agak kejauhan ya. Dari auranya aja udah berbeda sekali. Nah, kebetulan kalau saya ini lewat waktu di pagi hari. Nah, coba kalau udah jam 5 sore ya, jam 5 sore itu eh, hawanya udah berbeda. Nah, ini sangat mendukung sekali suasananya karena di sekitarnya adalah pesawahan ya dan hutan-hutan gitu ya, hutan-hutan kecil. Ditambah lagi dengan suara air ya, dengan suara air yang gemericik begini, jadi sangat mendukung sekali. air Hawanya terjun sangat guys, berbeda. air terjun. Betul-betul Wah, hawa ini dalam alam yang sekali. sangat luar biasa di Dalam sekitaran banget, sini. dalam. Nah, ini Aduh. saya berani bermain-main di daerah sini karena di waktu pagi hari yang masih Ya, banyak dijangkau dengan ternyata. orang lalu lalang. Nah, kalau udah jam 5 ke atas mungkin kita agak berani ya gitu. Ya, seperti itu pemandangan alam Gunung Wayang ya. Coba perhatikan wahananya. Jadi sangat sangat sunyi senyap sekali. Nah, buat teman-teman yang pengen tahu atau penasaran ya dengan alam sekitar sini, boleh berkunjung. Nah, ini daerahnya perjalanan kurang lebih 3 jam dari Garut Kota ya, menuju Garut Selatan mengarah ke daerah Bungbulang. Nah, di situ sekitar 20 kilo mau nyampe ke Bungbulang, maka Anda akan menjumpai, akan melihat pemandangan seperti tadi ya. Akan melihat gunung yang begitu hitam, batu ya, dia itu batu. Batu yang sangat hitam ya, dari jauhan udah nampak ya. Nah, berarti itu namanya Gunung Wayang. Nah, jadi kalau teman-teman melihat gunung-gunung yang lain kan beda ya, beda sekali. Nah, kalau ini mah memang dia batu. Nah, buat para penjelajah, buat para pecinta alam, banyak teman-teman yang melakukan panjat tebing, dari situ. Namun menurut cerita jarang orang yang berhasil naik ke atas. Nah, banyak terjadi sesuatu yang menghalanginya. Seperti itu ya. Nah, jika penasaran, jika pengen mencoba ya uji nyali, maka boleh datang ke daerah sini. Ini letaknya di daerah Pakenjeng. Daerah Pakenjeng kurang lebih 20 kilo ya sebelum nyampe ke Kota Bungbulang, Kecamatan Bungbulangnya. Nah, jadi teman-teman, eh, ini adalah perjalanan saya untuk pagi hari ini. Sebelum saya nyampe ke lokasi di mana saya akan bersiar Baitullah ya, mengajak teman untuk berziarah ke Baitullah ya, kebetulan saya mampir di daerah sini.
Ya, ini sangat menarik sekali ceritanya, sangat menarik sekali ceritanya di daerah sini. Oleh karena itu, saya mempunyai dorongan sendiri pengen mencoba ya, pengen mencoba melihat keadaan seperti yang pada umumnya orang bilang, yang seperti dibilang dengan masyarakat, terlebih daerah-daerah yang asing ke situ ya, terutama mungkin dari luar daerah Bumbulang, terutama luar daerah Bumbulang ya. Nah, di situ pemandangannya sangat unik sekali ya, sangat menyeramkan sekali. Nah, kalau jalan sendiri kemudian juga tidak punya keberanian, janganlah coba-coba untuk melintas di daerah sini. Karena ini daerahnya sebelah kirinya terjal, ya gunung, tebing-tebing yang sangat tinggi. Jadi kalau ketakutan, umpama lupa injak rem, yang diingat hanya gas, wah maka ini alamatnya. Karena sebelahnya situ itu tebing-tebing yang sangat terjang sekali ya, di sebelah sebelah kirinya. Kalau Anda dari daerah Bumulangnya menuju ke Garut Kota. Tapi kalau dari Garut Kota menuju ke daerah Bumulangnya, maka tebing itu letaknya ada di sebelah kanan. Nah, jadi kalau memang tidak punya keberanian ya, nyalinya kecil, saya sarankan Anda teman-teman nggak usah dulu lewat sini. Nah, karena jangan sampai nanti pas lewat mendengar suara-suara apa gitu kaget ya, kemudian melarikan diri. Melarikan diri ya. Memang kalau pada siang hari teman-teman, ini nampak indah sekali ya, nampak menarik sekali untuk dilihat ya. Suasananya sangat udaranya segar banget gitu ya, masih fresh banget untuk udara, karena di sini jauh dari jangkauan kendaraan ya, seperti itu. Nah, jadi teman-teman silakan yang mau mencoba boleh. Oke, nah sekarang saatnya saya akan bercerita tentang perjalanan di daerah pantai selatan. Nah, tadi perjalanan saya mampir dan sengaja foto-foto di daerah Gunung Wayang. Dan sekarang kita akan bercerita tentang indahnya pantai selatan yang menurut orang ini adalah pantai Nyi Roro Kidul. Nah, gitu. Nah, kebetulan untuk saya sendiri belum pernah melihat, cuman orang-orang bilang ya di daerah pantai selatan itu terdapat sejarah seperti itu. Oke. Teman-teman mungkin ada waktu senggang dengan keluarga ya, ada waktu longgar dengan keluarga ya, bolehlah merefreshingkan diri, mencari suasana baru di daerah pantai selatan ya. Nah, di sini Anda bisa menghirup udara yang segar sekali.